Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha EPHL siasong pen dipluso polling station along tour program amai padopot lason si lakhain ke retrok duar bagori constituency ke palo dolamara along duar bagori constituency all EPHL siasong pen pini tour program amai dipluso da dhora along padopot lapen pini apor bangso mailong mai phu chipaham phu pon lake dipluso APS mai phu mensun terang pensi mai report lapen bangsu tour program kija pona bangphu duar bagori constituency APHL sia mai phu mondor sing intisi japot ronga tokan upusitami chipaduk ponok lapen diplu so towaranat ke towar hingno pik lapen langroy ke parta sung pik sitami pini bait kachar chong pensi tour program amai padu damlo lapen alhia manpen kachetong lake CC General Secretary Probin Rongpi chetong donsi maya long non ke bangji MP kiligahut MP ke pahai ji aphan arsik jitpen tingwai pon lapen lapu duar bagori constituency all APHL sia mai pu mondor sing ti pensitami poson si rata kimang hem prega farman ke pachon pithek jima laso alam arsik jitpen chiki jingwai pon lapen lapu singrong farpen pesatami non ki bang jiani mas joining ki BGL don faro ke thombak joining doji puta ferang ke thingno pangdak pot lapen pini diplu so APS mati polling station pen non ke bang GMP kiligalong ke ong dung awut aphai long bek ji puta pachini pot tangti ferang ke thingno kaning jelam arjusina duar bagori pendor sing tawbi Karbing Long News. So Brangsi pini nilitum pini tour program kedeng ceng dikluso mata dathora APS along kedeng ceng amai long penili ke pachini kang tunga bang kanon ke bang ji lang arni nilitum ong dung bang pini nilitum tour program kedeng ceng along betul itu bang thoke bak amuni nilitum cetong lo cingbai polong lo isi APS long betul itu mana muni cetong polong lo posen nilitum ning tekpik lo ke bang ji lang arni nilitum mane mass joining program ki bi long nilitum bang pharoga thoma munit arat abang ga nilitum don pharoga thoma arat abang nilitum mass joining nilitum central committee phang nilitum chohangi alang nilitum phang nilitum pini dak laso media jatalam bose pachini lo don pharoga thoma arat ke nilitum pache tong thekji ba pache tong po busi nilitum ning thelo akon ang cheto dun pikpo dolamara nong ke dor baguri arat ta kilu arat avelo alang nilitum phang ke kroy arat tum sa pini nilitum EPHRC long si wanglo mane nage bara he bechoros tame non ke bang ji mas joining program lo mana chiklang non lapo busini tumban mane pini lam theni dun ke la kelong pona teng kulodante pini PS ke cheng si along pe kelong pon ten dun bang pharoga thom busini tum ene istamel en ponos tame bang pharoga thom arat don pharoga thom arat so sedaji ni tum mas joining non next kedeng ye program lo ni don pharoga thom arat so se ni tum EPHRC lo na chingbe dun ji angring dolo la pe ni tum ning thepik lo lan mang ni tum deng ponpo central committee pan hang pan si central committee sartum si deng ponpo se nili pachini pol an si nilam ta kangtong Lakhain ko raponi libe MSC constituency ke palo ramterang chutiana community hall along East Moja SDB ke cheng sim hang ke thegani katalon pon nilip la pendiopani constituency hini chilang pet pensila bangso mai peman ponlo jai meka teng penada por bhainer ke bapor lama ing thor ponlo la pen por bhaiser ke bra achitema por mojadar East Moja mojadar pin porong hanga phan kangthung karni asai deng ponlo puthot por bhai ke bapor pen mai pangcheng pon bangso maelo mai phu suren terang SGB pensi mai chipahem phu pon la pen chun bang Wilson Crow SGB pensi alhi pachini pon mai along I hin pen kebang SGB la pen anparta rat sai klembang rongo sara tuma phan karbi apoho man peng pen deng ponsi mai ke phalam the la pen SGB apur ki molam tokjir pen dhoniram be SGB hin pensi mai along parju ponlo mai along ali hisar po man pen siloni jan circle mojadar pin porong hang man peng alhia man pen siloni jan circle SGB committee chun bang jon estimong alang li tuma phan ili kar biarona tang pen cheng pungsi jambilia thong pen kangthum karnia sai peman ponlo
Mayalong SGB atum kacethan kaceparia sai arsik jetalam hai hui cingki cethan pon lapen kaprek ahin ahin pen kebang SGB atum ning aro alam the hai hui chepeklang pon lasonsi koilamati development committee maipu longki phangcho hin pen setami mission alam SGB atuma phan setami BD sore alam the chepachoi pon Silonijan Circle, Mojadar Pin Porong Hangapan, Perangke atom Karju Hood, Nankachitando Nating, Lipute, Silonijan Circle Keparo, SGB atumalong, Humri Tamsi, Non, Prab Jinpen, Longle, Kajuna, Kirung Jiapan, Chisik Jedang Ponpo, Puta, Tanpon. Longle Kajuna, Adorlake, Chiri Sialong, Sika, Poke Patanka, Lapen, Kaprek, Deva Katiki, Hai Hui, Liputangte, Latuma Panke, Sika, Trok. Nerkep atangkaron atengpen akhajuna chitu ponangpo mate rungpon popusi pini labang so mayalong pen Silonijan Circle mojadara hinpen lamthe pangdak pontanglo mai phu sorentirang pen perangke atumaphan nangke thandon ke chuninganingkan lapusona mai kecheng si ke peman pon ke koilamati SGB Lawrence Terona hemalong si peman ponlo puta thanpon muninganingkan aphan sidami chisik chedang pontupo Puta Clardak pen than pachini pontu. Lapu chotiana ram terang arong SGB hin pen setami kachuro alam thi ahin hin pen kebang SGB GB lapen anparta kapre kachopa pon aluhi atuma phan ninga klong pen choro ponsi ingsam jin pen mai pijut pon. Koilamati pen Moses Teron Karbi Hills Live. Kajo ye alam thebang el peno la pota ke doko palong le kabi tumda du la si circle office mondol tumpen chingki chithanra la so pini ye phan bang ke mondol tuma logot se pini na le phelang itu la khajuna puthak kenang hin kana putham phun khajuna puthak bang ke nili mopen ala meeting long se tame than pon lo je mo nangklang achik lu pen bang ke arong area inod SGB area si rungpo ate pu nili moja is moja si tame khajuna bang kom som lo la so la hi du aprang ke dam tang achik lu CM sar dum pen meeting ke do hut khajuna bang ke ave pin review no kom u pu si CM sar no pu la si mo nangklang pen bang ke arong si rungpo la long le ke do tum long le ka wi tum la rung mon poma la long li ke do pota ke do pota dak an pota dak an di non inglong non setan la ga rung ko rung Chiri silong na tum kon sila sopat thanman jima. non her order nang li bang ke chiri si ben poket la ga inglong non hidi non sa poket lo gadi inge bagan tumbang 80 rupees bor bagan non sa bagan non Naga non prabjin na sinang lihin ban sideng man poket di. oh Tangde silam la non porboreng ma la pen isreng ma pula pasoni do la pangso puthak mang likladak pen. Kichengsi Women Knockout Football Tournament Kangpu Pon Lakha Krisi Langpher Constituency ang Kang Bolong Komaji Pathu Aklamalong Kichengsi Women Knockout Football Tournament ke Pathu Pon Labangsu Women Football Tournament ke Pathu ki bi pon Kachapati Rupi Pon lage Sang Pirat Narong Hangpi Alang Like International SBKF Dubai along sitame Kichengsi mate gold medalist Kachapalong duna bang phiklo Laben Bangso Women Football Tournament ke pathu ki bi panalong President Sangpi Dhim Hanse pi alang lisitami cherap chitu doniklo pangsu Kichengsi Women Knockout Football Tournament ki bi pon Kichengsi ani mati kangpu panalong ke pathu pona tema men laki FC Rongbin West Karbiang long dong mukak lapen owe jingtur FC atumang bongsi ke pathu chidan ponlo bangsu ke pathu panalong FC Rongbin atum ke thega jok Goal Crazy Waging Tour FC Atumapan Paremponsi FC Rong Benatum Chepahay Polo Bang Sukaching si Women Knockout Football Tournament ke Pathu Panalong Alhisor po Manaping Pen Kachatong Don Local MEC Mate KACEM Madhuram Lekhi Bokalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Bokalia Municipal Board Vice Chairman Anita Saikia Bokalia Sport Association Kongchan Bang Bhuban Togbi Ward Commissioner Vijay Hanse, Pranjal Sharma, Gautam Banik, Jonaki Lekhipi, Langpher Karbi Jutangasong Amaipu, Kihai Timong, Laben, Bangso ke Pathualong,
kelang charipon mate referee Roberam Tokbi Lunse Tokbi Bikrom Inti Lapen labang so ke chengsi women knockout football tournament ke pathu ki bi ponalong ongdung kelang amulo ka phayatum bangsu ke pathu ponalong kelang araratum chitodon news text report Karbinglong News Nikolai Sports Association Patro Klamalong Agency Women Knockout Tournament ini labang so Patro ini agency itu nih lo lagi Satgaon lapen pedat Kong juga tuh FC Ubensi Ubensi tuh FC Ubensi Patro di pon soal so tuh jadi isi lama ke mission lo soal so tuh Benana di giting lapuson kepatu ketek wangi tum dolo sanono bangke juherjong all India master game long kecepat dun sampai rotna rohangki halang itu kabori pen ini lah bangso kepatu dah ini tum cek bang jadi ini tum katu kita bori dun long sampai Nasone itu soal musuh kapatu, labangnya itu pacung kenapa? Lalu pulang ke itu soal musuh tu mahan bertemu kapatu, langsung sejihung kan tu ketika tu pun kan. Tapi non ke kapatu ciyak pikang lo, kalau so ciyak tu banyak sih, itu Indeng trainer ke Abdullah Maramala Sport Association Football Club League Angdung Kiti. Idam tang chiti ni phai ke thompen krep hoan DMSA Club League Mason pen pajutpon Kasa Club League kapre Sport Association atumalong pachaton donsi Dola Maramala Sport Association atumta chiti ni phai ke thompen krep hoan ke pathua long terang ner ke batum chapati dunlo pini ki jutsi mate final match along DMSA Football ground along Dola Mara Football Academy lapen Chingthor Youth Club diring atumsi Pathu polo isi kemathanang jialam owe kimia tuma phanjong sike pathu anat aning parungji pulote warsai mission pithek nangji bangso angdung kiti ke pathu ahot pathu aklamate fil along langbung ke ong o ajaw osomaratum langbung ke sok amohor hai hui ke thek long pen nangli tum piloka mathaji ini CM Dream Project along tin mate Sport Association tin aphan Grown Cap Mini Stadium Pia Thek The Setame isi Standard Muchat Mate Field Development Abang Claim Pia Sonte Messenji Kepatu Isek isi pen se Pajut Polo Bonta Tiebreaker Penajo Dolamara FA Atuk Po Lapen Plipen Diring Youth Club Apan Parempondalo Dolamara FA Atum Champion Mansi Surikrihini Check Lapen Trophy Lapen Chingthor Youth Club atum Runners Up Trophy Lapen Suri Nerkep Check Chipalong Dulo Rangke atum Lamte Karjo Hot Chief Guest Sarkoy Rongpar VDC Chairman DMSA Secretary Robinson Rongpar Lapen Players atum Nangkachithandon Alam Arju Iksinang Kajiranga Penrasan Inti Report Karbinglong News Championship trophy abang so undung ketiar ni lo mana ini final match lo jadi ini kepatu pun lagi Kolomara Academy akan ke Diring Chingthor Club tu masih lang itu non angbong non patu pun masih ini tu kelang non teng tapi nana tak khela tu mesen akan ke kirim ke hai gitu lo kita me doe kicari pon kan langsi doe itu dapat tulo lasi ningarong bohong pen sepini patu pen pacun pon lo Tangke sar labang so ke patu dum stame monher ni to recording and pondong atum akan ning rido lakin rat kami ado kita thiglong from labang so akhir asapo mane langbung langplet asom kacik langplet to so puthak nami tum ki klem pon ji panam tum disit kedang pon doloman oh lagi ni tum bori pon bom lo ini tum ta teglong lo da khela patu tum ta aduk dupik lo ade khela khil bang an mi oi tame la sini tum local MSc mate education yem sir pe ini tum
singwai po la si labang sopil kasalok wani phan bang nili tum hin pen bori pon po